Il existe des prisons sans murs, sans barreaux, sans gardiens. Des prisons construites par toi. Et tu veux savoir comment elles naissent? Elles naissent de ce que tu tolères. Écoute attentivement le silence qui précède la tempête. Ce n'est pas un fracas, mais un murmure. Un murmure que tu apprends à ignorer. C'est le son subtil d'une frontière qui s'effrite, d'une limite que tu laisses franchir sans un mot. Tu penses que c'est anodin, un simple détail, une concession pour maintenir la paix. Mais ce n'est jamais juste une fois. C'est le début d'une habitude, la première pierre d'une forteresse invisible que tu bâtis autour de toi. Une forteresse qui ne te protège pas, mais qui t'enferme. Chaque fois que tu tolères un manque de respect, même le plus infime, tu construis une prison. Ce n'est pas une explosion de violence, mais une remarque condescendante que tu laisses passer. Un regard méprisant que tu feins de ne pas voir. Une opinion que tu exprimes balayée d'un revers de main. À chaque fois, tu poses une brique. Une brique de silence, de résignation. Et ces briques, invisibles aux autres, forment des murs solides dans ton esprit. Des murs qui te séparent de ta propre valeur. Chaque fois que tu tolères qu'on te parle mal, que tu acceptes une parole blessante comme une simple maladresse. La porte se referme un peu plus. Le son du verrou n'est pas un claquement métallique, mais le bruit sourd de ton cœur qui se contracte. Tu te dis que ce n'est pas grave, que les mots ne sont que du vent. Mais ces mots sont des courants d'air glacial qui s'infiltrent dans les fissures de ton estime. Ils éteignent la flamme de ta confiance, un souffle après l'autre. La porte de ta cellule intérieure, celle qui protège ton sanctuaire, grince et se rapproche de son cadre, réduisant chaque jour un peu plus la lumière. Chaque fois que tu tolères de te négliger, de t'oublier, de t'effacer, tu places toi-même les barreaux. Tu annules ce projet qui te tenait à cœur, parce qu'il dérange. Tu cesses de pratiquer ce loisir qui te faisait vibrer, parce qu'on le juge futile. Tu mets tes besoins en dernier, toujours. Tu deviens l'architecte et le prisonnier de ta propre cage. Chaque barreau est forgé dans le métal de tes propres renoncements. Tu les ajustes, tu les soudes par tes silences, tu les polis par tes excuses. Tu te convaincs que cette cage est un refuge, un espace de sécurité. Mais un refuge que l'on ne peut quitter n'est rien d'autre qu'une geôle. Ce que tu autorises devient ta réalité. Ce n'est pas une loi universelle, mais une règle personnelle que tu graves dans la pierre de ton quotidien. Ce que tu acceptes des autres leur enseigne comment te traiter. Ce que tu acceptes de toi-même définit les limites de ton propre monde. Ta tolérance à l'inacceptable devient la norme. Ton silence devient un consentement. Et peu à peu, sans même t'en rendre compte, la prison devient ton paysage, les barreaux deviennent ton horizon. Tu t'habitues à l'ombre, tu oublies la sensation du soleil. Ta réalité n'est plus ce que tu désires, mais simplement ce que tu as cessé de combattre. Le plus dangereux, ce n'est pas la douleur elle-même. La douleur est un signal, un messager qui frappe à ta porte pour te dire que quelque chose ne va pas. C'est une alarme incendie dans la maison de ton âme. Le vrai danger, le poison qui s'infiltre lentement dans tes veines, c'est de t'habituer au son de cette alarme. C'est de commencer à croire que le cri strident de la sirène est la bande-son normale de ton existence. Le plus dangereux, c'est de croire que cette douleur est normale. Que c'est ton lot. Ta destinée. Tu t'es habitué à être fatigué. Pas seulement cette fatigue physique qui vient après une longue journée de travail. Non. Une fatigue plus profonde, plus insidieuse. Celle qui pèse sur tes paupières dès le réveil. Celle qui transforme chaque décision en un effort monumental, chaque conversation en une performance. Tu survis à tes journées, tu ne les vis plus. L'étincelle dans tes yeux s'est muée en une brume terne. Tu t'es habitué à être sous-estimé. Au travail, quand tes idées sont ignorées, seulement pour être reprises par quelqu'un d'autre, sous les applaudissements. Dans ton cercle d'amis, où tu es devenu celui qui écoute toujours, mais que personne n'écoute vraiment. Dans ta propre famille, où tes rêves sont traités comme des passe-temps d'enfants, des fantaisies sans importance. Tu as tellement entendu que tu n'étais pas assez, que tu as fini par le murmurer toi-même, dans le silence de tes nuits. Tu t'es habitué à être dernier dans ta propre vie. Tu as appris à faire passer les besoins des autres avant les tiens. Toujours. Leurs urgences deviennent tes priorités, leurs désirs, tes missions. Tu es le pilier sur lequel tout le monde s'appuie, mais ce pilier s'effrite de l'intérieur. Tu donnes des morceaux de toi-même, encore et encore, jusqu'à te demander ce qu'il reste de l'original. Tu regardes ton reflet, et tu vois un étranger, un gestionnaire de la vie des autres, un figurant dans ton propre film. Et peu à peu, sans un bruit, sans un drame,
l'habitude devient prison. Une prison confortable peut-être. Une prison aux murs invisibles, bâtie avec les briques de la résignation, cimentée par la peur du changement. Chaque « oui » que tu dis quand tu penses « non », chaque sourire forcé, chaque ambition ravalée est un barreau de plus à ta fenêtre. Tu ne te bats même plus. Tu as accepté les règles de ta captivité. Tu connais chaque recoin de ta cellule. Tu t'es adapté. L'être humain est une créature d'adaptation. C'est notre plus grande force, et parfois, notre plus grande faiblesse. Car on peut s'adapter à tout, même au malheur, même à l'oubli de soi. Tu as oublié le goût de l'air frais, le son de ta propre voix quand elle ne tremble pas, la sensation d'un corps qui n'est pas constamment en état d'alerte. Tu as oublié qui tu étais avant de devenir cette version édulcorée, épuisée, de toi-même. Mais laisse-moi te dire ceci, et écoute bien, grave-le dans ton esprit, ce que tu acceptes par habitude, tu le paieras en liberté. Chaque jour où tu tolères ce qui te diminue, tu vends un morceau de ton avenir pour la paix précaire du présent. Chaque compromis sur ton bien-être est une dette que tu contractes auprès de ton âme. Et un jour, le créancier viendra frapper à la porte. Et ce jour-là, tu réaliseras que tu as tout donné. La bonne nouvelle, si tu as construit cette prison, tu peux la détruire. Fixe des limites. Dis non. Reprends ton espace. Respecte-toi. Le monde ne dépasse que les frontières que tu ne protèges pas. Et quand tu te mets à exiger plus, tu te libères. Tu redeviens maître de ton territoire. Il y a une prison dont les murs sont invisibles. Une cage sans barreaux, construite avec les briques de la tolérance passive. Chaque oui dit à contre-cœur. Chaque injustice acceptée en silence. Chaque compromis qui ronge ton âme, ce sont les barreaux de ta cellule. Tu t'es habitué au froid du béton, à l'écho de tes propres chaînes. Tu as confondu la survie avec la vie. Mais au plus profond de toi, une voix refuse de s'éteindre. Une étincelle qui sait que tu n'es pas fait pour ça. Le jour où tu arrêtes de tolérer le minimum, ce n'est pas un simple changement. C'est une détonation. C'est le premier coup de bélier contre les murs de cette prison. Ce jour-là, tu ne demandes plus la permission d'exister. Tu l'exiges. Et soudain, l'univers entier retient son souffle, car il sent qu'un changement de pouvoir est en train de s'opérer. Le jour où tu arrêtes de tolérer le minimum, tu commences à vivre le maximum. Le jour où tu dis « stop », ce mot, si simple, si court, devient l'arme la plus puissante de ton arsenal. Il n'est pas un signe d'agression, mais une déclaration de souveraineté. C'est le son de tes chaînes qui se brisent. C'est la première note de ton hymne à la liberté. Quand tu prononces ce mot avec conviction, avec la force de toutes les fois où tu aurais dû le dire, le monde recule. Non par peur, mais par respect. Il reconnaît une force qu'il ne peut plus ignorer. Car le jour où tu te respectes, tu cesses d'être une option, et tu deviens une priorité. Ton respect de toi-même est un champ de force. Il enseigne silencieusement aux autres comment te traiter. Il trace une ligne claire dans le sable, une frontière sacrée autour de ton être. Et face à cette clarté, face à cette affirmation inébranlable de ta propre valeur, les autres n'ont plus le choix. Ils doivent s'adapter à la nouvelle norme que tu as établie. Tu n'es pas fait pour survivre dans une prison de concessions et de regrets. Tu es fait pour marcher libre, fier, puissant. Cette liberté n'est pas un cadeau qu'on te fait, c'est un territoire que tu conquiers. Et cette conquête commence par un acte de définition. Une limite n'est pas un mur qui t'isole, c'est la porte de ton royaume. C'est toi qui décides qui entre et qui reste dehors. Commence petit, un non à une demande déraisonnable. Une soirée que tu te réserves juste pour toi. Un silence que tu refuses de combler par nervosité. Chaque limite est une affirmation. Mon temps est précieux. Mon énergie est précieuse. Je suis précieux. Attends-toi à de la résistance. Ceux qui profitèrent de ton absence de frontières testeront les nouvelles. Ils secourront les portes. C'est là que ta résolution doit être de l'acier. Ne justifie pas, n'argumente pas. Répète simplement ta limite, calmement, fermement. Ceci n'est pas négociable. Ta constance est le mortier qui solidifie tes murs. Et cette liberté, cette puissance que tu sens grandir à chaque fois que tu honores tes propres règles, tu la construis une limite à la fois. N'oublie jamais. Ta vie prend la forme de ce que tu acceptes ou de ce que tu refuses. Ce que tu tolères devient ta prison. Mais ce que tu refuses devient ta liberté. À partir d'aujourd'hui, fixe tes limites et brise tes chaînes.
Ce que tu tolères devient ta prison.